Oui, mbola tsara Madagascar, mbola tsara voka malagasy. Hitanao zebka agnaboaka raha marigny ary vognony agnanatra agnabiagna maso ny voka malagasy. Satria misy raha roy hitako mbola vraiment utiliser zitsika voka malagasy. Remarquenareo raha volaniko ty mikasiky orange raha zavanareo izy depuis 11 mois mampalahelo à Madagascar matetiky olo m'utiliser réseau données mobiles. Les données mobiles ndo matetiky tsy abonnement ino n'utiliser ny orange tellement tiako nino vahoaka malagasy magagaza rehefa tsisy moyen andevanga crédit 90% magnano appel vidéo. Ino raha n'utiliser tanao jeritsika zay volaniko tokotry mipody à la normale zay atsika zay malaky influencen'olo amy raha tsy dikany. Imaginez nareo koa magnano appel karaha io tsy magnano appel vidéo ro enregistrendro ataondro sesela io na appel vidéo na appel tsotra io vita enregistrena fo koragna ataonao ndraiky olo. Misy atao hoe amy téléphone enregistrer l'écran donc mazava tsara zay afaka enregistrena donc zegny les raha ny influencen'olo alors que imaginez donc 99% ny voka malagasy tsy tonga saigny magnano dépense 5 fois de plus de crédit comme d'habitude. Imaginez atsika tsy managna vola tsy managna moyen alors que atsika magnano dépense de crédit 5 fois plus avant avant 11 mois. Iny zegny le côté raiky mitongava saigny atsika io vandy ça sert à rien appel vidéo tiako appel nino anao koragna amin'olo ke milagnano appel vidéo. Imaginez anao magnano appel vidéo au lieu de anao mandany crédit 1000 francs anao obligé mandany crédit 15 000 francs. Ça sert à rien. Miesia jery atsika mieritrereta ny faro magnarakaraka eto mba mpitongafako saigny gasy maro tsara nisy olo ny koragna resaka tap send resaka Orange Money alors que les raha taloha baka tsika magnano blanchissement d'argent baka Madagascar mandeha andafy fa jo blanchissement d'argent zay utilisenao baka andafy mandeha Madagascar zay eto manko boka raha mary. Imaginez-nareo anao mandefa 1 euro amy tap send 1 euro égale 11 euros à Madagascar. Atsika vedrondra atsika vedraba atsika ve tsy misaigny aia ma olo na la banque na organisme andegna amianao 10 euros pour rien besoin. Ça veut dire fagnadiovagna vola zay tompoko lahy sy tompoko vavy. Imaginez ataontsika 1 million de personnes mandefa vola amy tap send gagner 10 euros isqu'envoi. Imaginez société perdre 10 millions d'euros. Atsika zala tsy tonga saigny amy raha tsy nino raha tiako volagny nakazy justement pibiagna masotsika vahoaka ino marigny ny zava-misy io ny arnaky maro karaza zay mandalo amitsika. C'est pour ça za magnambara mahaiza miprendre le temps mandiniky fa kaza mety influencen'olo. Imaginez nareo tap send mandefa vola tous les mois à Madagascar presque 2 millions de personnes mandefa vola à Madagascar tous les mois. Imaginez tsika tsara sur 10 euros isqu'envoi bako 10 euros zay tombony le vola plus le agnaranan'olo ny affichenao gagner tsaka combien d'euros. Imaginez 2 millions de personnes fois 10 euros combien millions d'euros? 20 millions d'euros. Tsy vola helagny tsamba mazava amitsika tsara na mazava amin'ny le olo pitantagna va maresaka blanchissement d'argent midika amy tananatsika tsisy contrôle mitongava saigny le retsy. Non, ny mampalahelo ange zay mesay mivolagna raha marigny
mais say mampiboaka raha logique mampibiagna mason'ny vahoaka fa atsika vahoaka mihitsy mamody maso. Le problème ange zao atsika vahoaka tsy tonga saigny fa le problème tsika vahoaka atsika miady ny mpagnano politiky, atsika miady ny raha tsy tokotro iadivatsika. Za tsarina regny maro technicien am'zany Z, maro technicien am'lo olo andafy ty. Za tsarina regny ro nidika amy sujet hoe mikasiky envoi d'argent à Madagascar. Tsamba etsika tsara fa misy be tokoa blanchissement d'argent lany fagnahy ve etsika raha ohatra misy raha maventy raha sabosababon-draha mandalo à Madagascar. Imaginez société perte, ataotsika perte 20 millions d'euros par mois. Société ino mavita mitenira pendant 2 ans perte 20 millions d'euros par mois. Tsamba etsika va ro perte 20 millions d'euros par mois, ro gagner 1 milliard d'euros par mois. Amtsika, ça veut dire, mais essayez d'être concentré am raha logique. Kazandesin'olo zao normal raha ohatra ka mijaly atsika satria le raisonnement mariny omezana anareo andesinareo tsy tiako bika, tsy tiako sora, tsy tiako tarihy. Ino ny impact, nino ny conséquence anareo lasa miady fanjakana. Ataonareo fanjakana tsy mavita, ataonareo zao tsy mavita, alors que fanjakana misy asany fanjakana. Fa atsika vahoaka. Est-ce que tu trouves normal anao tsy matsapa anao personnellement anao mandefa 1 euro à Madagascar pour ta famille alors qu'il me détruisait pays à Madagascar pour ta famille alors qu'il me détruisait pays me détruisait pays 1 euro non. Ça veut dire anao gagner pour tout de suite perdant pour toujours. Zegny tokotro tsapatsika tsy araikiaraiky kaza mety ambaran'olo vandy. C'est blanc, essayez d'être concentré am raha en facinao fa tsy raha en facin'olo. Zegny izy voka malagasy. Imaginez raha blanc quoi. Combien millions d'euros bénéficieni olo à Madagascar? Combien millions d'euros en gouvernement malgache à cause de ça? Ça route ça pas.